قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. نحمدك يا معبود، ونثني عليك يا ذا الفضل والجود، ونصلي ونسلم على نبيك أفضل موجود، ونترضى على صحبه الكرام والتابعين وتابعيهم بإحسان. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, артдагъы гезик мен ваъза-насигьат этеген заманда, ашайгъан заманда ашамакъны байлавлу болгъан эдеплер, гьюрметлер гьакъында башлагъан эдим, къардашлар. Гьали дагъы да шу ашны байлавлу болгъан эдеплер гьакъында дагъы да хыйлы затлар бар саялы, къардашлар, шу алдагъы жумада, алдагъы насигьатны арты болажакъ бугюнгю ваъза-насигьатыбыз. Китапларда ашны эдеплери гьакъында сёйлей туруп айтып, булай айта: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربما جثا على ركبتيه عند الأكل وجلس على نحو قدميه وربما نصب رجله اليمنى وجلس على اليسرى. Кёп гезиклерде Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, кёп гезиклер бола эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ашамагъа деп айтып олтурса, тобукъгъа олтуруп, шу къайдада ашай эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Хыйлы гезиклер де бола эди, Пайхаммар алайгьиссалам ашамагъа олтурса, сол аягъыны уьстюне олтуруп, онг аягъыны тобугъун гётерип, шу къайдада Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олтуруп ашай эди. О саялы китаплар айта, ويستحب дей, сол якъгъа багъып олтуруп ашамакъ суннат дей, тобукъгъа багъып олтуруп ашамакъ да суннат йимик деп айтып эсгерген. Сонг дагъы да ашамагъа деп айтып адам олтургъан заманда олтурмакъны тюрлю-тюрлю къайдалары бола. Дагъы да башгъа къайдасы бар, къардашлар, ашайгъан заманда олтурмакъ суннат болагъан. О къайданы гьакъында Абу Давуд оьзюню китабында Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис эсгере, асгьабалардан бириси айта болгъан: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бир керен мени оьзюню бир тарабына йиберди, асгьабалардан бириси хабарлай. Абу Давуд китабында гелген гьадисге гёре. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанын этип, ону буйругъуна яшавгъа чыгъарып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына гелген заманда, فوجدت يأكل وهو مقعن. Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны мукъаин къайдада олтуруп ашай туруп тапдым, дей. Гьали бу мукъаин къайдада деген сёзню маънасын чече туруп айта: инсан ашама олтургъан заманда оьзюню сомларыны уьстюне, сомларында олтура, тек аякъларын алгъа чыгъарып, бу бетини алдында бола да аякълар, бир аягъыны уьстюне бириси аягъын салып, гьали айта чы, моллалар олтургъан кюйде олтургъан деп айта. Сомундан олтуруп, эки аягъын алгъа салып, бир аягъыны уьстюне бир аягъын салып, шу къайдада олтуруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ашай эди деп айтып эсгере. Гьасили калам, олтуруп ашамакъ суннатдыр, амма олтуруп ашайгъан къайдаларында уьч тюрлю къайдасы эсгере шу мен охугъан китапда, къардашлар. ويكره الأكل والشرب مضطجعا. Адам ашайгъан заман болсун, сув ичеген заман болсун, башгъалыгъы ёкъ, ятгъан кюйде ашамакъ карагьатдыр, нежелательно деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, муну доктор илмугъа бакъгъан якъда да адамны къаркъарасына зарал болагъан саялы ятып ашаса. Мисал учун, адамны ашкъазанына авур болар, къыйын болар деп айтып эсгере. Ондан къайры, адам ятып ашамакъ, о оьктем адамны аламатларындандыр деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Гьали китапларда айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ону заманында Маккадагъы гавурлар, капирлер, мушриклер, бу Макка шагьарны уллулары оьктемлигинден, къалгъанланы биревюне писдирмегенлигинден, булар ашамагъа деп айтып олтургъан заманда, къонакъ затгъа гелсе, булар тирсегине таянып, яда буса ятгъан гьалда, яда тирсегине таянгъан гьалда, шу къайдада ашай эди, дёрт де адамлар биревюне писдирмеген кюйде, оьктемлигинден. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: لا آكل متكئا. Мен шулай таянып ашайгъан адам тюгюлмен. Тирсекге таянып болуп, таянып ашайгъан адам тюгюлмен. إنما أنا عبد يأكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد. Мен Аллагьны къулуман. Аллагьны къулу нечик олтуруп ашай буса, шо кюйде мен де ашайман. Аллагьны къулу нечик ашай буса, мен де шолай ашайман. Аллагьны къулу нечик олтура буса, мен де шолай олтураман деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олтуруп ашай эди. А олтургъан къайдалар, уьч къайдасы мен сизге эсгердим, къардашлар. Ятып ашамагъа карагьатдыр, нежелательнодур, къардашлар. Гьатта бир-бирлери гьарам бола буса да ярай. Эгер де шу оьктемлик деп айтагъан яман зат, хасият адам юрегине геле буса, чарасы болуп тюгюл эсе. روى عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. Бу мен айтагъан сёз, къардашлар, Али асгьабадан таба геле, Абу Талиб Али асгьабадан геле. Али асгьаба, биз хабарда Али асгьабаны янына баргъан заманда Али асгьаба ятгъан гьалда оьзюню бир яйылгъан затлар бар эди, шону уьстюнде ашайгъан затлар бар эди, Али асгьаба ятгъан кюйде ашай эди. Неге? Къаркъарасы заты авруй болгъан, чарасыз болгъан заманда ятгъан кюйде де ашай эди. Ону, шуну далилге гелтире китапдагъылар, адам чарасыз болгъан заманда, авруйгъан заманда да ятгъан гьалда ашамагъа да ярай деп айтмагъа герек. Инсанны алдына ашамагъа деп айтып, ашайгъан затны салгъан заманда ашгъа бек гьасирет болуп ашамакъ да сёгюледир, къардашлар. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир къулну алып гелген заманда, къарагъанда бу сатып алгъан болгъан буса ярай Пайхаммар алайгьиссалам, бир къулну алып гелди дей. Къулну алып гелген заманда баягъы хыйлы заман ашамагъан буса ярай деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам муну алдына ашамагъа затлар салды дей. Столлар, тепсилер бир затны къоймай, барын да ашап битирди дей бу гиши. Гьасирет кюйде тыгъынып ашайгъанын гёрген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей бугъар: «الرغبة من الشؤم». Гьасирет болуп, алгъасап шулай ашамакъ яманлыкъдан гелгендир дей. Гьали айта шу докторлар, къардашлар, ашайгъан заманда ашайгъан затын арив чайнап, алгъасамай аша деп. Бу баягъы аш болгъан буса ярай да, бек, бек гьасирет кюйде ашай эди. «ولم يسترح». Сен тыгъынып ашама, абжаралар ашайгъанда тыгъынып ашама. Алгъасамай, арив чайнап аша деп айта алай, шулай бир кемчилигине замечание этди дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Имам Тартуш оьзюню китабында, «Шаргьу Рисала» деп айтагъан китабында айта: «أن المصرانة الآدمية», адамны ашкъазанына байлавлу болгъан ичегини узунлугъу дей, 18 къарыш бар деп айтып эсгере. 18 къарыш бар. Шону уьч пайындан бир пайы толагъан кюйде ашагъыз, дагъы артыкъ ашамагъыз деп айта. «لأن فيه للإنسان الثقل والنوم». Неге? Адам ашайгъан заманда уьч пайындан бир пайындан артыкъ ашаса, адамны къаркъарасы авур бола, ибадат этмеге эринчек болагъан саялы дагъы артыкъ ашамагъыз дей. Бир китапларда айта, къардашлар, уьч пайындан бир пайы ашына, уьч пайындан бир пайы сув, уьч пайындан бир пайы гьава болсун. Шулай артыкъ дагъы ашагъан заманда адам ибадатгъа эринчек бола деп айта. Лукъманул Гьаким оьзюню уланына айта болгъан: «يا بني», гьей яш, гьей балам деп айта эди. «إذا امتلأت المعدة نامت الفكرة وخرست الحكمة وقعدت الأعضاء عن العبادة». Гьей балам деп айта эди Лукъманул Гьаким оьзюню яшына. Эгер де къурсагъынгны яхшы толдуруп, яхшы бир бек ашасанг, сени ойлашмакъларынг осаллашар дей. Адам астаракъ ойлашагъан болур. «وخرست الحكمة», сенден гьикматлы сёзлер чыкъмакълыкъ токътар деп айта. Адам тойгъан заманда яхшы-яман гьакъында онча да кёп ойлашмай буса ярай. Сенден мудрость, гьикматлыкъ сенден аз болур, токътар дей. «وقعدت الأعضاء عن العبادة», сени санларынга авур болур, эринчек болур ибадатгъа дей. Къарагъыз, къардашлар, бу ерде ашына байлавлу болгъан темалары, ибадатгъа пурша болагъан затны, болмайгъан затны гьакъындан эсгере. Къуранда Аллагьу Таала айта чы, инсанны яратмакъны аслу мурады недир? بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Мен инсанланы да, жинлени де яратмадым, шолар барысы да мени танып, барысы да магъа къуллукъ этип тюгюл эсе. Аслу мурат шунда Аллагьгъа ибадат этмек, къардашлар. Ашындан шу ибадатгъа пурша болагъан саялы шу ерни бизге бир тийдирип айта, шундан да хантав болмагъыз деп айта. Гьасили калам, къардашлар, гьали ишлеп, ярамаса ибадат этип болар чакъы шу мезгил ашны ашагъыз деп айтмас герек, шондан артыкъ ашамакъ сёгюле, бир мезгилде де даже гюнагь да бола, къардашлар. Эгер де авур ишде ишлейген адам болуп тюгюл эсе. Адам авур ишлерде ишлей, не билейим, таш чыгъара, карьерлеге барып, яда башгъа оьзге авур ишлейген адамлагъа, шогъар нечакъы кёп ашаса да, шогъар гюнагь болмайдыр, карагьат да болмайдыр кёп ашамакъ. Неге? Неге тюгюл эсе авур ишде ишлейген саялы. Мисал учун, Яхсайда имам болуп ишлейген заманда, къардашлар, шонда бир гиши бар эди. Гьали де бар о гиши, Аллагь савлукъ берсин. Эртенден тюш болгъунчагъа тюппе-тюз авлакъгъа да барып, къазманы къазып, топуракъны тёбелетип, таптама таптап, палчыгъын онгар эди. Тюшден ахшам болгъунчагъа 1000, 1100, 1200-леге де чыгъып гетер кепиш гесмекге гючлюлюгюнде. Шулай бек ишлейген адам эди. Шулай бек ишлейген адамгъа, яда шулай къыйын ерлерде ишлейген адамлагъа кёп ашаса да, шонда гюнагь болмайдыр деп айтмас герек. وينبغي للآكل حال أكله ألا يديم النظر إلى جليسه. Адам ашайгъан заманда ашайгъан адам бетине къарап тикленмегиз деп айтмас герек. Неге? Мисал учун, къонакълай сени уьстюнге бирев ашама гелген заманда, о аш чыгъаргъан заманда бетине тикленип къарасанг, яда буса телефон алсын, ниме этсенг, о адам уялмагъа бола, ач буса ашамай къоймагъа бола, бетине тикленип турагъан саялы. О саялы адам ашайгъан заманда шону бетине тикленип къарамакъ да нежелательно деп айтмас герек. وألا يقضم الخبز بفمه ثم يضعه في الطعام. Гьали эс этген мисалда, яда яшлар, гиччи яшлар да бола, оьзюне бир адат, ашайгъан заманда авзунда ашны къавуп, авзунда ашны тувлап, бош къап ичинде, мисал учун, къалын чай иче буса, толтуруп, авзунда тувлап ашайгъан кюю бола. Ашайгъан заманда да авзугъузда ашны тувлап ашамагъыз, шо да فإنه يورث قيام الجليس. Эгер де шолай ашагъан заманда, бир жиргенеген кюйде ашагъан заманда къыйынлы адам чыдап болмай, эрип туруп гетип къалмагъа болагъан саялы. وأن يضم شفتيه عند الأكل. Ашайгъан заманда нечакъы гючюгюз бар буса, нечакъы бола бусагъыз да, бола туруп шу эринлеригизни къысгъан гьалда ашагъыз деп айтмас герек. Неге адам, о саялы айта чы, ашайгъан заманда сёйлемеге ярай, тек кёп сёйлемегиз. Ашайгъан заманда авзунда ашвакълар болуп, тюкюрюгю болуп, адам бетине, затына чачырамагъа болагъан саялы. О саялы ашайгъан заманда, ярай буса да, кёп сёйлемек де яхшы да тюгюл, къардашлар. Авзундагъы ашвакълар чачырамагъа болагъан саялы. ومن الذميم فالمعلك وهو الذي يكون اللقمة في يده قبل أن يبتلع التي في شرجه. Гьали бу сутурлукъну аламатларын эсгерип геле, къардашлар. Ашайгъан заманда адам оьзюню авзунда да бар бир чайнап турагъан заты, къолунда да бар ашайгъан зат. Шонда да къалмай, дагъы да тепсиге къарай, шонда дагъы бир зат бар экен, арив зат деп айтып. Шулай шу сутурлукъну аламаты болмакъ саялы, шогъар да нежелательно, карагьат деп айтмас герек эди. Эдепсизлик деп айтып санала, къардашлар, шу къайдада бираз сутур болмагъа. وينبغي أن يحترز من السعال والنحم وبحضرة الآكلين. Ашайгъан заманда, гьали, бир-бир къол явлугъун чыгъарып, бурнун сюймеле, къардашлар. Яда буса адамлар ашамагъа деп айтып олтургъан заманда, адамны жиргенив гелеген бир зат, ону-муну гьакъында хабарлар, тюк болуп, яда башгъа зат болуп, адамны жиргенив гелеген зат гьакъындан сёйлейгенлер бола, къардашлар. Ашайгъан заманда шулай эрши затны этмегиз деп айтмас герек. وألا يبادر إلى قطع ما يقدم للضيفان. Гьали ашамагъа деп айтып олтургъан заманда савлай бишген зат бар буса, мисал учун, Яхсайда янгы къошулгъанлар бир адаты бола эди, къардашлар. Янгы биринчи Рамазан ай болгъан заманда бир къойну яда къозуну шулай савлай биширип, янгы къошулгъанлар биринчи Рамазан айгъа, Ораза байрамгъа шу салагъан кюю бола эди. Мисал учун, шолай савлай бишген гюргюр болуп, тавукъ болуп, яда, мисал, гиччи къозу болуп, къой болуп, адам тепсине шулай салынгъан заманда, тепсини еси ихтияр берип тюгюл эсе, шолай затны гесмеге, ашамагъа да гиришмесин деп айтмас герек. Шу да бир сутурлукъну бир аламатларындан бирисидир. وألا يأكل قبل القوم فإن فعل ذلك إلى إطالة الجوع وأشد. Адам ашамагъа олтургъан заманда чабып йибермесин де, алгъасап чабып йибермесин де, шо бир сутурлукъну, бек ач болмакъны аламатыдыр булар. Адам ашайгъан заманда нечакъы ач буса да, бу къыйынлы адамлар оьзюню ачлыгъын билдирмейген кюйде алгъасамай шулай ашамагъа гиришсин деп айтмас герек. Ондан къайры, къардашлар, китапларда дагъы да булай айта: وألا يطأطئ رأسه في الإناء على الأكل. Гьали ашамагъа деп айтып гиришген заманда бир-бир адамлар бола, ашамакъны, гиришмакъны гючлюгюнден бети прямо хазираны бош къап ичине гирме аз зат къала. Шолай шу къайдада ашамакъ да нежелательнодур. وألا يختلط ما أكله من القش بما لم يأكل فإنه تورث. Адам гьали ашайгъан заманда, мисал учун, ашамагъа зат деп айтып, таза ашайгъан зат чыгъарса, бир-бир адамлар болуп, вообще палхус ашайгъанлар бола. Пилаву бар буса, долмасы бар буса, оьзге ашайгъан заты бар буса, онда юзюмню бутакъларын сала, яда буса бананны къабугъун сала, яда буса ашап турагъан тап-таза ашама ярайгъан затны уьстюне къумну сала, башгъа оьзге затлар сала, ашама ярайгъан затлар, ашама ярамайгъан затлар къошуп да этип, исрафлыкъ эте, къардашлар. О уьйню еси, о къонакъ гетген заманда таза зат буса, о таза затны ягъасын тайдырып ашамагъа бола. Уже ону пухлагъандан сонг, уже ону жиргевню гелеген саялы, ашгъа да исрафлыкъ болагъан саялы, шулай ашны пухлап ашамакъда даже бир-бир алимлер гьарам деп айтгъан сёзлер бар, тек кёбюсю карагьат деп геле, къардашлар. وليس للآكل أن يتصرف في الطعام. Ашайгъан заманда уьйню еси, тепсини еси ихтияр берип тюгюл эсе, шондан не зат алса, шо тепсиден алып, мишик болуп, яда оьзю ит болуп, шогъар да узатмасын деп айта, тепсини есине ихтияр алып тюгюл эсе. Олар бир мишик болуп шулай зат бар буса, шо мишикге, шо итге шо ашама зат бермеге яраймы, ярамаймы деп айтып, шо тепсини есине ихтияр алып тюгюл эсе, бермегиз дей. Ашамагъа деп айтып олтургъан заманда, бу бизин арабызда да сёйленип де къала, адам ашап тойгъан заманда сразу токътап къалмасын деп айтып эсгерип геле, къырыйындагъы ёлдашлар барысы да ашап, ашайгъанлар токътап тюгюл эсе. Астаракъ йыпгъынып тур дей. Ашайгъаныгъыз сиз бираз узакъ болсун учун, башгъалар парахат алгъасама ашасын учун, боламысагъыз, уже шулай ерде Пайхаммарны гьакъында, динни гьакъында, иманны, исламны гьакъында, гьарам затны гьакъында сёйлемей, динни байлавлу затны гьакъында хабарлагъыз дей, тепсини уьстюнде ашайгъанлар бираз узакъ ашасын, парахат ашасын учун деп айтып эсгере. Бириси хабарлай эди, къардашлар, заграницадан гелген адам, онда яшаву нечик зат деп айтып сёйлеген заманда, оланы ашайгъанындагъы оьзлени бир этеген ишлени гьакъында эте. Хабарлай эди. Ва айта, бир керен ашамагъа деп айтып баргъан заманда башгъа гьукуматлагъа, Швейцария, о якъланы айта эди. Ашап битген заманда ашны, аш булан къолу майлы болса, эрлери майлы болса, авзун сибиреген кюй бола эди деп айтып эсгере. Шулай этмек де, эдепсизлик этмек де гьарамдыр, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «أكرموا الخبز فإن الله أنزله من بركات السماء». Сиз ашны сыйын гьюрмет этип бажарыгъыз, гьюрмет этигиз, сыйлагъыз дей ашны дей. Аллагьу Таала кёкдеги баракатны таба сизге о ашны болдуруп тура деп. Эгер де инсан бай болмагъа сюе буса, ашгъа эдеп этежек. Эгер де инсан оьзюне шу балагьны болдурмагъа сюе буса, ашгъа бакъгъан якъда эдеби, гьюрмети къоюр деп, къардашлар. Мисал учун, 80-нчи йыллар, 90-нчы йыллар болгъунча алгъын, 87, 88, 86-нчы йыл, мен шу йылланы яхшы билемен. Кёбюгюз де сиз де билесиз. Шагьаргъа да, онда-мунда баргъан заманда уллу мусорный бочкалар затлагъа къарасакъ, къардашлар, ичи буханкалар болуп, булкалар болуп, ашлар, экмеклер толуп бола эди. Эпси зорба бу шекилде исраф эте эди, шу совет гьукумат бузулгъунча бир гесек алды. Мен артда арада заман гетген заманда, китаплар охугъан заманда, шо замангъы зат эсиме гелип, мен шулай оьз-оьзюме шулай вывод этдим. Конечно, себеплер кёп тюрлю болгъандыр. Шо совет гьукуматны бузулмакълыкъ себеплерине бириси, къардашлар, оьзюню заманы шу ашгъа эдебин къоймакълыкъдандыр деп айта. Неге мен булай вывод этдим деп айтып сорасагъыз, неге тюгюл эсе, къардашлар, Фиръавн, Аллагьу Таала огъар кёп уллу пачалыкъны берди, кёп уллу гючню берди деп айта. Магъа къуллукъ этигиз, магъа намаз къылыгъыз деп айтып, халкъны оьзюне ибадат этсин деп айтып, шулай уллу гюнагь иш этсе де, къардашлар, Аллагьу Таала Фиръавнгъа шо балагьны артгъа теберип турду дей. Неге? Неге тюгюл эсе, оьзюню заманында шу экмекге, ашгъа айрыча бек гьюрмет эте эди Фиръавн. Бир керен баягъы юрегине шайтан васвасны гийирип, экмекге эдеби, гьюрмети къойгъан заманда, узакъ къалмай Аллагьу Таала Фиръавнну балагьгъа тутуп, ону гьалек этди, ону халкъын да Аллагьу Таала гьалек этди дей. Лут пайхаммар алейгьиссалату вассаламны халкъы эргиши эргиши булан, къатынгиши къатынгиши булан кёп эрши ишлер эте болгъан, къардашлар. Нечакъы уллу ишлер, уллу гюнагь ишлер этсе де, ашны эдебин шолар къойгъунча Аллагьу Таала балагь бермей, хыйлы заман шо балагь артгъа теберип турду дей. Артда арадан хыйлы заманлар гетген заманда Аллагьу Таала олагъа балагьлар салгъынча бир гесек алдын, олар ашайгъан ашны туалетде къоллама башлагъан деп айта. Ашны гьюрмети къойгъан заманда Аллагьу Таала шо Лут пайхаммаргъа, шону халкъына малайиклени берип, уллу юрт болгъан, уллу шагьар болгъан бёттемени айланып, уллу отларны азапгъа тутду деп айтып эсгере. О себепли Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадислер бар, къардашлар, ашны эдебин этмек гьакъындан. Эгер ашайгъан заманда аш гесек жабаргъа тюшсе, Бек нас ашама ярамас йимик, шолай бек нас болмагъандан сонг, шону алып, уьфюрюп, тазалап ашагъыз, шайтангъа къоймагъыз, дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо ашны гьюрметин айрыча бек сакъламагъа тарыкъ бола, къардашлар. Дагъы да ашайгъан заманда, ашайгъанлар арасында уллу адамлар бар буса, охугъан адамлар бар буса, шо уллу адамланы алдында, охугъан адамланы алдында алгъа чыкъмагъыз. Шолар башлап тюгюл эсе ашамагъа да гиришмегиз деп айтып эсгере. А къонакъ биревню уьюне баргъан заманда, ашап битгенден сонг, биз барыбыз да билебиз, уьч гече, уьч гюн къонакъ турма ихтияры бар. Тек уьч гече, уьч гюн турма ихтияры бар буса да, адам къонакълай баргъан заманда, ашап битген заманда кёп узакъда турмагъыз, арты тез чыкъмагъыз, гьайын этигиз, дей. Ва дагъы да къонакъ къыргъа чыгъагъан заманда абзардан сегиз абат алса, шо къонакъны узатмагъа да сюннет бола. Аллагьу Таала шо адамгъа сегиз де женнетни къапусун ача деп бар. Шу да ашамакъны эдеплеринден бирисидир, къардашлар. Уьйню еси ихтияр бермей туруп, тепсиден ашайгъан затны алмагъыз. Мен нече ерде гёргенмен, къардашлар, бираз тезде уллу адамлар арасында бир-бир адамлар бола эди. Олар айтса да этип де къоя эди, къардашлар, ашамагъа затгъа, тепсиге затгъа олтургъан заманда бир банан болуп, зат, алма болуп, шулай зат кисесине салып, уьйдеги яшлар зат алагъан кюй бола эди. Тепсини уьстюнде шулай ашны зат алмагъа да гьарамдыр дей. Бирлери карагьат дей, бирлери гьарам деп бар. Эгер де тепсини еси шу алмагъа ихтияр берип тюгюл эсе. Мисал учун, къонакъ сени уьюнге гелген заманда, шо къонакъ булан бирче олтуруп ашамакъ да сюннет боладыр. Гьатта сен ораза тутгъан бусанг да, сюннет ораза, борч ораза тутмакъ да, сюннет ораза. Шо къонакъ ашасын учун сен шо оразангны ач деп айтып эсгере. Эгер де сагъа шо оразаны ачмагъа къыйын буса, эгер де сен оразаны ачмагъа сюймей бусанг, хотя бы гелген къонакъны башгъа адам салы, шо къонакъны бирче ашашагъан кюйде. Шо къонакъ гелген заманда къонакъны къырыйына биревню салмакъ да, шу да сюннет боладыр, къардашлар. Ашайгъан заманда арив ийисинден, арив ийисинден ашны салмакъ да сюннетдир, къардашлар. Мисал учун, арив от чамлар болуп, яда тюрлю-тюрлю зеллер затлар болуп, неге тюгюл эсе, арив ийисинден аш бар ерде, арив зеллер бар ерде, шо ерде малайиклер жыйыла деп бар. Гьали ашамагъа деп айтып тепсиге олтургъан заманда, мен алда насигьат этгенге гёре, Пайхаммар алейгьиссаламгъа салават салып, Аллагьны атындан башлап, юрегинде Аллагьгъа макътавлар эте, шюкюрлер эте туруп, арив къайда олтургъан заманда, о заман сен ашамагъа деп айтып гиришген заманда, сени булан бирче малайиклер де боламса, шо ашагъан тепсиге Аллагьу Таала айрыча баракатын салар деп айта. Шо тепсиге Аллагьу Таала айрыча баракатын салгъан заманда, шо ашагъан ашдан таба адамгъа Аллагьу Таала тавфикъ бередир яхшы ишлер этмеге, яман затлардан сакъланмагъа, ибадатгъа гиришмеге де. Ашайгъан заманда бозартып ашамакъ да яхшы тюгюл, нежелательно, къардашлар. Ашайгъан заманда гьатта къырыйынгда сагъа бозанып, бозарып турагъан ит бар буса, мишик бар буса да, сен оьзюнг уьюнгде буса, шогъар оьзюнг бересен. Къонакълай баргъан буса, уьюню есинден ихтияр алып, шо бозарып турагъан адам бар буса, шолай бозарып турагъан адамгъа бермек де яхшыдыр. Неге, адам сагъа ашап турагъан заманда бозарып турагъан адам бар буса, гьатта гьайван, жан бар буса да, сен ашайгъан заманда шону бозартып ашайгъан саялы, шо ашайгъан ашны ичинде баракатын тайдыра Аллагьу Таала. Шонда баракат сени къаркъаранга, сагъа савлугъунга яхшылыкъ болмакъ дегенде зарал болур деп айта. О саялы айта, къардашлар, адамлар гёреген ерлер болуп, базарлар болуп, шулай адамлар бар ерде ашамакъ да сёгюле, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, ашынг баракат тайгъан саялы. Шо бозарып турагъан адамлар бар буса, шолагъа узат дей, ёкъ буса, яхшы этген адамлар ёкъ эди сама аша деп бар. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Ал-аклу фи сукъи данатун». Базарда адамлар гёреген ерде, яда халкъны гёреген ерде юрюп, арасында ашай туруп юрюмек де, шу да бир тёбенлик деп айтып эсгере геле, къардашлар. Гьали къатын алгъан заманда бола, никагьгъа чакъырмаймысан деп айтып айтагъан кюй бола, къардашлар, къонакълай бармакъ нечакъы яхшы. Яда буса сени уьстюнге бир къонакълар геле буса, ула, пуланча адам къонакъ геле тура деп айтып, борчгъа да гирип зат этип, ёкъ затны да болдуртуп зат этип, шулай къонакъны къаршылайгъан кюй бола. Яда буса бир къонакълыкъны навязывать этеген адамлар бола. Давай хинкал этмеймисен, давай ашама зат эт деп айтып, къардашлар. Шулай биревню уьстюне борч этмек, яда оьз-оьзюне борч этмек. Гелеген къонакълар шулай арив аш саламан деп айтып, ёкъ затны да болдуртаман деп айтып. Яда буса мен къонакълар гележекмен, шулай арив ашагъан зат болдуртаман айтмакъ, ай, борч этмек. Биревню уьстюне, елкесине шулай этмек де сёгюледир, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Мени умматымдан оьзюню ашын да сёкмесин», — деп бар. Ашама олтургъан заманда сен сюйген аш бар буса, сюйген ашны аша, дей. Тек ашны сёкме деп бар. Анас ибн Малик радияллагьу ангьу айта болгъан, гелген къонакълагъа оьзюню уьюнде бар-ёкъ ашны, затны бере болгъан буса ярай дагъы. Къатгъан ашлар да о бола болгъан, бере болгъан. Мен Пайхаммар алейгьиссалам гьадис болмагъан эди буса, деп айта эди Анас ибн Малик. Ону Пайхаммар айта чы, уьйде не затынг бар буса, борчлагъа гирмей, бар затынг бер деген гьадис бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадис болмагъан эди буса, адам оьз-оьзюне гюч этип, борч этип, къонакъны алдында арив тепси этемен деп айтып, борчлагъа гирип, шулай оьз-оьзюне борч этеген адамгъа Аллагьу Таала налат бере деп айтагъан шулай Пайхаммар гьадис болмагъан эди буса, деп айта эди Анас ибн Малик. Гьей, пуланча къонакъ, сагъа мен дагъы да арив кюйде гьазир болажакъ эдим. Пайхаммар алейгьиссалам къонакъ гелген заманда сени уьюнгде не зат бар буса, шону берсин деп айтгъан сонг, устаз, шулар бар да, шуланы сагъа беремен деп айтып, шулай бере болгъан. Ашында сёкмеге де гюнагьдыр, къардашлар. Шо ашны макътап тюгюл эсе. Гьали ахырда имам Шамилни бир хабарын айтып битдирип къояйым, къардашлар. Имам Шамил бир къазаватлар, давлар этип гелген заманда, баягъы бир юртгъа бар, юртгъа баргъан заманда ондагъылар, баягъы имам геле, къазават, дин учун айланагъан адам гелген заманда, уллу устаз, шайых сюймейми дагъы. Бир бай адам бу гелген заманда бираз гёземлик де зат да болгъан буса ярай, яхшы кюйде гьайван да союп, тепси, столу къурду, эпси арив эди. Ону тепсини уьстюнде не зат да бар эди, адам гёзю къалар эди. Имам Шамил гелди, къонакълар чакъыргъан заманда, къонакълар чакъыргъан заманда бармагъа гёрсете чи дагъы, къардашлар. Къарай, бир арив тепси. О заман бу бираз макътама сюйген эди: «Я имам Шамил, сен гелегенинг билгеним буса, дагъы да арив стол этер эдим, тепсилер этер эдим», — деп айтды. Бу ашамагъа олтургъан, уьйню еси олай айта. Муну къырыйында наиби де бар эди имам Шамилни. О заман бу бир зат да айтмай, имам Шамил туруп гетди дей. Тепсини уьстюне туруп гетди дей. Муну артына тюшюп, бу наиби де гетген. Гьали баягъы наибни, имамны къырыйында болмай боламы дагъы? Бу бара юрюй турагъан заман, къарай, йыракъда бир ярлы адам болгъан, бузулма турагъан эски уьй болгъан. Имам Шамилни гёрген заманда, атасы уланын гёргенде бек сююнюп, бу гьасирет болуп, къучакълап айтды: «Я имам Шамил, я къайда эдинг сен? Сен къачан гелер деп айтып, сагъа къаравул этип тура эдим мен», — деп айтды дей. «Геле», — деп айтып, онда илинген, кёп йыллардан берли илинген эски къуйругъу болгъан. Имамны, наибни алдына эски къуйрукъну салды дей бу. Айтды дей: «Я имам Шамил, шу сагъа деп айтып, сизге деп айтып, айрыча онгаргъан лап да яхшы ашым шу мени. Сизге деп айтып, шу мен бугюн болуп сакълап тура эдим. Не яхшы этдигиз гелип», — деп айтды дей. О заман имам Шамил ону ашар дей берген заты. Гьали ашап да, къонакълар да, къонакъ болуп битип, булар къыргъа чыкъгъан заман наиби айтды дей: «Я имам, мен бир затгъа тамаша болдум. Онча арив тепси бар эди, не зат да бар эди ашамагъа. Эсе о тепсини къойдунг, ашамадынг, аман сыпатгъа бир 10-15 йыл алдынгъы, 5-6 йыл алдынгъы эски, къуруп турагъан къуйругъун сени алдынга салгъан заманда ашап битдирдинг ону», — деген. О заман имам Шамил айтды: «Агь, бу биринчиси, сен гелегенин билген бусам, дагъы да арив гьазир болажакъ эди», — деп айтып, оьзюню ашын макътамады. А бу экинчи адам: «Лап да арив аш сагъа бере тураман», — деп айтды. «Арив аш бар тура туруп, яман ашны ашайым дагъы гьакъыллы адам», — деп айтды. Шулай зат, къардашлар, о саялы китапларда айта, ашайгъан заманда оьзюню ашын да макътасын деп айтып эсгере. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьали шунда Абдулла-гьажи гьажны гьакъында сёйлемеге сюе эди Абдулла-гьажи, шу якъда тюгюл. Оьзюгюз юрегигизде бар затны айтсагъыз, арив болур. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, къылып турагъан намазларыбызны. Аллагьу Таала гюч чатмайгъан адам, пакъыр адамланы гьажысыдыр жума намаз деп айта. Шу жума намазгъа гелмек булан гьаж къылгъандай савап къазанмагъа Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Гьаж ибадат, борч ибадат. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين деп айта Къуранда Аллагь. صدق الله العظيم. Аллагь борч этип салгъандыр оьзюню къулларына гьаж къылмакъны, ёллар да ачыкъ болуп, гюч чата буса деп. Ёллар да ачыкъ болмакъ, харжы да болмакъ, гьажгъа барып гелмеге чакъы. Шу шарт, условие гьаж борч болмакъгъа. Шу эки зат бар адамланы уьстюне Аллагьу Таала борч этип салгъан гьаж къылмакъны. Ёллар ачыкъ-ачыкъ, амма акъчасы ёкъ адамланы гьажысы муна жума намаз, иншааллагь. Амма акъчасы да бар тура туруп барып гелмеге, 250, 300 минг манатлар гетген буса, шолай акъчасы бар адамгъа яшавунда бир керен гьаж къылмагъа борч, къардашлар. Гьали 2020-нчы йыл гьажны программасы тербенген, адамлар гьажгъа онгарыла, языла группалагъа. Дагъы шо саялы сизге эсгертив этмекни тилеген эдим, Ислам гьажиге, магъа сёз берген сонг мен айтайым. Къардашларым, бу йыл ола гьажгъа барыр эдим деп айтагъан эргишилер болуп, къатынгишилер болуп юртдагъылар, онгарылмагъа, паспортларын онгармагъа, группалагъа барып язылмагъа, ким булан баражагъыны гьакъындан ойлашмагъа вакътиги гелген. О саялы гетген бирлери геч болуп, етишип болмай, гелип болмай къалгъанлар болду. Гьажгъа биз Къурбан байрамгъа бара бусакъ да, гьалиден паспортларыгъызны да онгарып, акъчаларыгъызны, бокъчаларыгъызны да жыйып, дагъы къайсы группа булан, къайсы адам булан, кимлер булан барма сюегенигизни гьакъындан мекенлешдирмеге тарыкъ гьалиден окъ. Неге тюгюл эсе, паспортлар эте туруп къала 2 айлагъа ювукъ. Сонг акъчалар жыйыла визалагъа, Макка-Мадинадагъы гостиницаланы тутмакъ учун. Шогъар гёре гьазирлик гёрмеге вакъти гелген. Бу йыл, 2020-нчы йыл гьажгъа барабыз деп айтагъанлар юртда язылып да тура. Мисал учун, мен оьзюм группа жыяман гьажгъа барагъангъа. Сиз билесиз, хыйлы йыллар, 20 йыллар да бола, юртдагъыланы шулай болагъан къуллукъну этип, гьажгъа барагъан масъаланы алып айланаман. Олар магъа язылма сюелер, магъа, башгъа адам булан барыр эдик дегенлер бар буса, башгъа адамлагъа ахтарып язылсагъыз да, шу гьаж борчугъуздан къутулмай туруп оьлмекден Аллагь сакъласын, къардашлар. Неге тюгюл эсе, гьаж къылмакъ булан адам анадан тувгъандай гюнагьлардан тазалангъандай йимик, гючю де етише туруп гьаж къылмай оьлмеклик адамны имансыз оьлмекликге элтеди, къардашлар. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: гючю де чата туруп гьаж къылмай оьлген адам, ол бир жугьутланы ёлунда оьлген адам йимикдир. Неге тюгюл эсе, жугьутлар да борч гёрмей гьажны. Гьажны борч гёрмей, гьайын этмеген саялыгъа бир жугьут динде оьлеген адам йимикдир шо деп айтып, айтылынгъан шолай бир къоркъувлар булан айтылгъан гьадислер де бар. Намаз къылса савап болуп, намаз къылмаса гюнагь болагъандай йимик, Аллагь борч этген ислам динни бешинчи рукнусу гьажны къылса савап болуп, даража болагъандай йимик, гьаж къылмай къойса, къардашлар, огъар азап да бола. Шону сиз арив англагъанны сюемен. Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Бизин юртубуз, Халимбекавул юрт, алда башгъа юртлардан алты-етти адам, беш-алты адам гьажгъа барагъанда, бизин юртдан 30-40 адам гьажгъа бара эди. Эки якъда юртдагъылар сизин юртугъузну Халимбекавул деп къоймай, Гьажавул или Гьажи-юрт деп къоймагъа да ярай, шончакъы да кёп гьажгъа барагъанлар деп, шолай бизин юртдан гьаж сапаргъа алдан берли де онгарылагъанлар, барагъанлар кёп бола. Арт вакъти бир аз-маз шону аз болуп гёрюне башгъа юртларгъа къарагъанда. Шо саялы хантав болмагъыз. Аллагьны алдына баргъынчагъа бизге Аллагь борч этген ибадатланы тюбюне гирип юрютмеге къаст этейик, къардашлар. Жагьил де, уллу да, эргиши де, къатынгиши де, бар халкъгъа борч, гьакъыл-балигъ болгъан сонг, харжы бар буса. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, узакъ этмейим. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Ярай. А сиз багьасын айтсагъыз, нече барагъанлар? Бу йылгъы багьалар мекенли токъташып да зат этмеген. Гетген йылгъы багьалагъа гёре юрюле бу сагьат. Гетген йыл эки тюрлю болады рейс. Болады мундан учуп Дубайгъа, Дубайдан 1800 километр автобус булан барагъан рейс бар эди. Шо рейс гетген йыл тюшдю 2970 доллар. Ну, 3000 доллар примерно, 200 минг манат акъчалагъа ювукъ болады шону багьасы. Бу йылда алышынмас деген затны айта предварительно. Алышынса да бир 100 доллар, 50 доллар артыкъ къалмакъгъа да гьазирлик гёрсе яхшы болур. Сонг прямой рейс болады, къардашым, о да 3500 доллар эди. Мундан олтуруп Мадинагъа учагъан рейс бар, 3500 доллар. Шо да примерно 220, 225 минг манат, долларны курсуна гёре шолай болады багьасы. Себепден къайгъылы уланына бир уьч-дёрт киши барып гелди. 90 минг манат. А неге бизде бу мундан къыйын ёкъ шу бармагъа ёл? Неге бизде багьадыр? Валлагь, о соравну мен, эгер де шу гьажны ишин организовать этеген адам бусам, шу соравгъа мен жавап берип болур эдим. Тек мен кёп ёлукъгъанман Северден гелгенлер булан да, Москвадан гелгенлер булан, татарский фирмалар булан да. Тюз айтма тарыкъ, мен гёрген зат умра болар, 90 мингге де, 50-ге де бар умра. уллу гьаж сиз айтагъан кюйде олай ярты ценагъа бир заманда да мен эшитмегенмен, гёрмегенмен. Ёкъ деп айтып да къол салмайман. Нече шу бизде Дагъыстандагъы ценаланы установить этеген адам мен де тюгюлмен, ва башгъа руководительлер де тюгюл. Шонда шолай оьзю «Хаж миссия России» деп айтып бир фирма бар. Бакъ, савлай Россиядагъы гьажны организовать этеген фирма бар. Шолар шо 20 500 адам бериле Россиягъа квота, Саудовский Аравия бизин Россиядан 20 500 адамны гьажгъа къабул эте. Шо «Хаж миссия Россиядагъы» централизованный шо фирма устанавливать эте бары да ценаланы. Чеченге де, Татаргъа да, Сибирьге де, мунда да, барына да. Единственное, Чечняда, масала учун, бир-бирде болуп къала, ярты багьасын Рамзан Кадыров берип къоя, ярты багьагъа токътап къала бизин паломниклеге. Ону бир-бир бизде болду, 5 йыл узагъында, Аллагь рази болсун, Сулейман Керимов гьап багьа йиберип турду. Масала учун, о вакъти Россиядан гелген паломниклер айта, Дагъыстанда гьаж гьавайын, неге бизин гьаж организаторларыбыз акъча ала, гьаж, оказывается, гьавайын экен деп айтып сёйлейгенлер де болгъан. Шо гьакъыкъатны англамай сёйлеп къоймакълыкъ болма да бола. Амма 90 000 манатгъа не то что Россияда, бир ерде де гьаж бар деп айтып, мен билмеймен. Магъа да ёкъ ялгъан айтма маънасы. Шо Сибирьге барма, къардашлар, Сибирьге бармагъа ровно 15 000 манатдан Сибирьге барып бола. Шолай бармаса, действительно учуз чу, къардашлар. Сиз организовать этип яда о адамлагъа айтыгъыз, 15 000 манат берип Сибирьге учуп, Сибирьден тапалакъ гьажгъа бармагъа да ярай, шолай учуз токътай буса. Ёллар излегиз учузун. Просто мен сизге айтагъаным, бу сагьат гьажны иши башлангъан. Гьажгъа бармагъа сюегенлер онгарылыгъыз деп. Башгъа магъа язылыгъыз, олар Марва фирма булан барыгъыз, Кавказ фирма булан барыгъыз деп айтмайман. Учуз ерлер бар буса, Сибирьден бар буса да, Москвадан бар буса да, Чечнядан бар буса да, талап этигиз, къаст этигиз гьажны ишини тюбюне гирмеге деймен. А сиз